Kenapa jadi begini? Dede Jamrong. Iya, buat Bapak RW Sarip. Disenggol-senggol samping kanannya, samping kirinya. Aduh, sayang. Layang, layang, terbang melayang. Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi, di gambar wayang. Kalau layang-layang, aduh sayang. Lalu layang-layang, terbang, terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, kalau jatuh di kongsi, aduh sayang, di gambar wayang. Kalau siapa bilang, aduh sayang. Kalau siapa bilang RW Sarip tidak disayang. Kalau Cang Mandor Suni paling disayang. Kalau Mandor Suni paling disayang. Jiwa sayang. Wabarakatuh. Selamat malam, salam jumpa bersama kami seniman Lenong Betawi, yaitu Sanggar Seni Sirabin. Ya, Sanggar Seni Sirabin dipimpin oleh Bapak Nanto dan pembina Bapak Jasim dan Bapak Kodir, koordinator Bapak RW Wahyu, penanggung jawab atau keamanan yaitu Bapak RW Saripudin. Ya, dan disutradarai langsung oleh Bang Jimmy Jamrong. Kali ini Lenong Sirabin akan membawakan sebuah judul cerita yang berjudul Bunga Bangkai di Atas Bunga Harian. Sekali lagi, cerita ini lucu, seru, sadis, dan sangat menegangkan. Iya, selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Apabila ada kekurangan dan kesamaan dalam cerita, mohon dimaafkan karena kami masih tahap belajar. Selamat menyaksikan. Wah! Wah! Buju Buneng. Ini penonton banyak amat. Ada apaan, Pok? Agustusan ya? Buset, ini penontonnya sampai jutaan begini, Rawa Bamban ya? Ayo penonton. Ya udah, ayo kenalin langsung aja ya. Nama Aye yang dipanggil Pok Nur. Aye jande, Pok. Saya asli dari Rangkas Bitung. Saya punya anak dua. Namanya si Siti sama si Muhammad Rohman. Kalau anak saya, oh, nama anak saya si Siti sama Muhammad Yusuf. Kalau anak saya yang satu ini yang perawan rajin banget. Tapi kalau anak saya yang laki-laki, ya elah, malesnya minta ampun dah. Kerjaannya tidur mulu. Ya udah, ayo panggil langsung ya anaknya. Siti. Apa sih, Mak? Ti. Oi, Usop. Apa sih, Mak? Orang lagi nyuci piring di belakang. Abang lo mana? Lah, ono dia lagi tidur di belakang TV. Buset, itu anak ya kerjaannya tidur mulu. Bangunin sono. Udah, Siti Udah bangunin siang dulu ya. Juga. Ya udah sono panggilin. Bang Usop. Bang. Bang. Bang Usop. Bangun, Bang Usop. Sob, Bang. Bang. Bangun. Udah siang kerjaan lu tidur mulu. Sob. Sob. Bang, bangun, Bang. Mana sih itu abang lu? Udah dibangunin, Mak. Mana dia belum bangun-bangun dari tadi? Mana tadi mah udah bangun. Ah, udah kemana ini? Sob. Bang Usop. Usop. Buset, nah ini bocah. Kerjaannya tidur mulu. Sob. Bangun. Nah, lihat tuh matahari udah penter banget. Lo masih tidur mulu. Ma, aye lagi tidur di bangunan, ngapain? Datang lihat tuh matahari udah penter banget. Mana? Orang-orang udah pada nyari kerja, lu kerjanya tidur mulu. Ma, tadi pagi mas saya juga udah nyari kerja, Ma. Ya, terus? Lantaran sendal ayah putus, saya pulang lagi. Nah, begitu toh. Iya. Emang pulang apa lagi. Kagak ngomong sama emak? Ya, emak kan tadi masih bebenah, Ma, di belakang. Ono kan sepatu banyak tong di rak sepatu. Ya, susah makanya orang kampung maklum. Ya udah, sekarang mak tanya, ono kambing udah dikasih empan belum? Yang tadi yang mana ya? Yang tiga mah udah saya empanin, tinggal yang dua. Oh, udah lu kasih makan. Udah. Nah, lu udah nyari rumput belum? Iya, belum. Nah kan, kerjaan lu emang tidur mulu sih, Tong. Lupa, Ma, lupa. Ya udah, sekarang ono cari rumput lu. Buat empanin kambing yang dua tuh. Iya. Aduh. Ini suruh nyari rumput nih. Cari sono sebanyak-banyaknya. Tengah hari suruh nyari rumput. Daripada lu kerjanya tidur mulu. Ya udah nih, ke belakang nih nyari rumput. Ya udah sono cari rumput. Ya udah, nyari rumput dulu dah. Ya udah. Di. Neng lagi ngapain di belakang? Cuci piring di belakang. Nah, terus udah rapi belum? Belum, tadi kan Emak manggil. Oh iya, Ma lupa dah. Ya udah, Ma juga kebetulan di belakang belum kelar no. Lagi bebenah. Ono bekasi Usup tuh. Nyabutin apa rumput berantakan. Yuk kita ke belakang ya, Neng, yuk. Ya, iya, Mak. Sekarang. Pelor sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Adanya si Pelor hidup sebagai jiwa penyambun, rampok, begal, bunuh nih manusianya. Ya, satu pikir dua ingatan sebelum samper pendekawan. Gedik bumi lempar ke belangkir gimana mestinya. Ya, cukup, nggak kurang suatu apa. Ini hari samper pendekawan. Si Cemong sebutannya, kampung benda tempat tinggalnya. Nih hari si Cemong. Ada apa, Bang? Saya si Cemong. Cemong. Oh, Cemong. Iya, si Cemong. Ih, Cemong lu, anak mana lu? Saya anak kampung benda. Oh, anak benda. Iya. Lah hebat lu. Hah? Nih hari si Cemong lagi pusing. Lah. Si Cemong. Deh. Si Cemong. Lah tawa amat. Pulung. Oh, si Pulung. Ya dah. Waduh, saudara semua ini kita mau bingung ini. Aduh. Pentil. Pentil. Baik ini hari. Tunggu pandekawan siapa yang datang. Gedik bumi bagaimana mestinya. Baik ini hari, tidak kurang suatu apa-apa. Tunggu siapa yang sampai. Rasa-rasanya udah sampai di rumah si Cemong. Baik ini hari, gua gedor pintu rumahnya. Andai kata dia nongol, gua timpa pakai kepelan. Cemong. Woi, Waduh. Siapa lu? War. Kalau kawan boleh masuk, kalau musuh gua cacak-cacak kayak kedebuk. Buset. Udah lu keluar. Lu tungguin gua di depan bonjong. Seh, monjong. Lu tungguin. Mam. Eh, jangan banyak cincong, lu keluarin nyari. Siapa lu? Dikit-dikit golok, dikit-dikit golok. Mam, Dulu napas dulu, istirahat. War lu, Mam. What? War, Siapa lu? War dah. Siapa? Pelor. Pelor! What? Pelor! What? Pelor! What? Pelor! Lu makin ganteng aja, Pelor. Gak ada. Gua di sini tolol. Gua mah nungguin dari Siap. subuh. Gimana, Pelor, kabar lu? Wah, jangan ditanya. Mam, masalah kabar lu jangan tanya. Dulu, ono bini lu yang apa selangkangannya kok rada-rada burik udah baik udah. Eh, bini yang mana, Mang? Ono yang kemarin jalannya diseret. Eh, buset. Mong, Ya, sekarang begini, Mong. Kedatangan gua ke rumah lu. Ini hari gua lagi keadaan lapar. Oh, lu nih hari lagi keadaan lapar. Iya, Mong, kita pengen kayak dulu lagi. Lu udah makan? Belum. Sama gua juga belum. Buset. Mong, Udah sekarang begini, Cemong. Pelor. Gua nih hari nggak bisa ngasih jawaban apa-apa sama lu. Sebab gua masih punya saudara yang kedua. Siapa itu? Yaitu Mong. yang bernama Bang Killer. Oh, Bang Killer, saudara yang paling tua. Betul. Waduh. Kapan waktu kita rumah Bang Killer? Hari kita berangkat. Hari ini kita berangkat. Ya dah, lu jalan duluan. Gua intilin dari belakang. Gua jalan duluan. Iya. Berangkat. Ya, selamat datang untuk Bapak Irwari dari Kampung Kodan. Ya, Kiler tersebut asli dari Robamban. Adanya si Kiler sebagai jiwa penyamun. Rampok, begal, itu sudah jadi perbuatan. Raja kejam, raja tega. Nih, Kiler manusianya. Ya, sebelum kita tunggu siapa yang datang. Gedik bumi, lempar kepelan sejadi-jadinya. apa. Baik, ini hari kita tunggu siapa yang datang. Iya, Mong, ada apa? Oh, ini rumah saudara Kiler. Ini hari gue kedor. Rumahnya lu pukul orangnya. Apabila dia jatuh, lu gua jadi wakil pimpinan. Kagak wakil pimpinan, set. Gua kedor pintu rumahnya. Yo. Ler. Yuk. Keluar lu. Siapa? Udah lu keluar. Siapa? Keluar. Pel. Waduh. Lu rasa-rasanya lu kayaknya dapat duit cepean 3 lembar, Wak. Tadi barusan gua kagak tahu. Apa bunyinya? Opok. Gua dipukul tolol. Oh, lu dipukul. Pukul gua. Waduh. Ring. Gua mau tanya sama lu, Pelor. Iya, Mong. Yang lari siapa? Yang lari dia. Yang lari dia. Yang jatuh gua. Tolol. Oh, oh. Bangun lu, bangun. Buset, sama orang kayak gitu aja jatuh. Di memaluin gua. Ya sekarang lu gini dah, lu ngelawan dah gila. Oh, gua nih. Iya, lu jago lu lawan. Oh. Kalau dia yang jatuh, gua jadi pimpinan. Lu jadi pimpinan. Siap, lu tungguin di sini. Gua tungguin. Sonoan dikit, takut kena golok. Jangan di sini, jangan di sini, sono, sono, sono. Sono, lu sono. Lu sono, lu sono. Jangan di situ, kaling-kalingan tukang kambang. Ke sini, sini, sini. Sini. Dah. Kapan berantem mau gua keplak pala lu. Lu tungguin nih gua nih. Bang. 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 Yuk. Keluar lu, Bang. Siapa? Nih, gua. Gimana, Bang? Cemong. Tadi gua ketok rumahnya aja nongol, gua keluar palanya. Kira lu salaman, tolol amat lu. Aduh, gua mana mau pinter-pinter sama kawan. Bang, gimana Bang? Kabar sehat? Sehat. Empok, empok sehat Bang. Udah diam lu. Lu berantem kayak gua tadi. Iya, sehat Bang. Aduh. Lu sama siapa Cemong? Hah? Sama siapa? Kita berdua. Sama siapa? Berdua. Berdua. Ya. Dua. Aduh. Berdua kita. Iya. Iya. Siapa? Pelor. Oh, pelor, pelor, pelor. Abang gua nih, saudara gua. Aduh. Iya. Jadi begini, Bang. Kedatangan saya ke rumah Abang, iya, pengen kayak dulu lagi. Perkosa, rampok, maling ayam yang digebukin dia nih. Jadi begitu, Bang. Berhubung di rumah juga beras kagak, rokok kagak, kopi kagak, begitu, Bang. Cemong. Iya. Pelor. Iya. Kedatangan lu gua udah tahu. Iya. Cuman maksud dan tujuan yang gue belum tahu. Nang gue jelasin. Ler, Ya, jadi begini Ler maksud dan tujuan gua ke rumah lu. Pala gua lagi pusing lantaran stok di bentengan lu udah habis. Ini hari gua mau minta pendapat sama saudara lu yang lebih tua, yaitu Bang Kiler. Betul. Oh, jadi Udah diam aja lu. Jadi lu minta pendapat sama gua. Benar. Jadi begini loh. Kita kan masih punya pimpinan. Oh, masih punya pimpinan. Bagaimana kalau kita ke rumahnya? Kita minta pendapat sama pimpinan kita. Kita masih punya seorang pimpinan yang bernama Bang Jambrong, yang Raja Tega, Raja Kedut. Kapan waktu Bang kita berangkat Bang? Ini hari kita. Ini hari, ayo dah, pelor. Lu jalan duluan. Lu jalan Gua duluan. di belakang. Lu jalan udah. Jamrong sebutannya. Hutan rimba tempat tinggalnya. Adanya si Jamrong hidup sebagai jiwa penyamun. Hah? Begal, rampok, bunuh, nih manusianya. Ya, baik ini hari sebelum tunggu siapa yang datang lebih baik gedor bumi lempar ke pelangkir pendapat bagaimana manusia. Ya, cukup tidak kurang suatu apa. Baik ini hari, tunggu siapa yang datang. Emang kalau kata tolol. Orang kalau mau ngesen dibilang-bilang. Emang jatuhnya masuk ke situ. Pelor, Cemong. Iya, Re. Rasa-rasanya kita udah sampai di rumah pimpinan kita. Oh, ini rumah pimpinan. Iya. Sekarang lu gedor pintunya. Andai kata pala dia nongol, lu lempar pakai kepelan. Oh, gua lempar pakai kepelan. Iya, coba. Andai kata gua menang, gua jadi apa, Ler? Lu gua angkat jadi pimpinan. Wah, gua angkat jadi pimpinan. Pimpinan. Woi. Gua jadi pimpinan, gua kagak libur sama Bang Jamrong. Lu bingung, Ler, gua yang gedor. Bang, Hei, gua ada Bang Jamrong. sampah di luar. Gua dibilang sampah. Gua dibilang sampah. Tolol, gua dibilang bagus. Bang, Ya, keluar lu ini hari, keluar. coba. Aja pengen banyak lu, kopi pengen enak. Berantem aja lu kalah. Giliran gajian mah, giliran makan mah gua dulu, gua dulu. Sial nih anak. Giliran ngadu kalah. Ilmunya tinggi, Ler. Ilmunya tinggi. Mong. Sekarang lu yang ngadep dah. Lu ngeroin. Gue yang ngeroin. Baik, gua ngeroin ini hari. Yang nyerang tadi siapa? Gua. Lu yang tanggung jawab. Lu brengsek nih anak. Bang. Bang, Hei, keluar Bang Jamrong. Siapa? Keluar Bang. Bang, Hei, pelor. Pelor. Anak gua. Iya Bang. Wah, sama siapa lu? Sendirian Bang, kagak ada sama kawan-kawan. Oh, sendirian. Sendirian. Nggak ada kawan-kawan. Kagak ada. Hah? Lu ngomong apa? Pokoknya kita makan enak. Ya udah tenang-tenang aja, makan enak ini hari. Bang, Ya. kelihatannya si Kering sama si Cemong udah nggak ikut kita lagi. Oh, si Kering sama si Cemong. Si Iya, Bang. Si Giler sama si Cemong udah nggak Abang ikut kita. tebas palanya Bang. Hah? Dia Tebas. mau bikin komplotan. Iya, dia bikin komplotan kita lah. Ngomong apa, Pelor? Begini Ler. Woi, kemiri, kemiri, kemiri. Pokoknya ini hari kita makan enak. Makan enak sih, makan enak. Iya. Coba lu keroin lagi. Tadi gua udah keroin. Coba gua pengen tahu. Lu ngomong apa lu? Bang, Iya. begini Bang. Hah? Si Cemong sama si Giler katanya udah kagak mau ikut abang lagi. Kurang ajar. Bener Bang. Dia berani-beraninya bikin komplotan baru. Tebas palanya Bang kalau ketemu. Nih, Jamrong yang bakal nebas palanya. Bener Bang. Hah? Atau ini mau bayarannya seberapa risak gua ini? Makan lu Bang Lim enak. Jangan pengen cakep. Hei. Berasak berisik di rumah tangga gua. Mana tuh manusia? Hah? Nyari tempat yang enak mulu nyarinya. Cemong. Sial. Ya bang. Sehat bang. Oh, sehat. Sama siapa? Ya. Hah? Woi, Giler. Peler. Udah nggak usah bertarung, capek gua. Pelor bang. Iya, pelor. Iya. Lu jago, cebrik-cebrik banget. Pada belum. Habis masuk salon kita. Oh, buset. Oh, salon yang di pinggir kali. Kita terus malam dia lagi pasangin salon kita masuk. Oh, lu mah. Oh, lu kerja sama si Gopur. Buset. Udah tenang sama Gopur mah kenyang lu. Oh kenyang makan. Kagak kenyang nangis. Hah? No, saudara-saudara gua banyak no di sono no. Ada Bang Mandor Samsuni. Ya. Lah iya no. Ada Bang RT. Iya, sudah RT 02, RW 06 itu. Iya, ada Bang Jajang no. Buset. Mana lagi saudara kita ya? Wah, iya no saudara kita mau banyak. Orang budaya. Ini lagi ngerokok kantong. Oh, jangan ngerogoh. Waduh, tenang. Kayaknya isinya benang mulu kayaknya. Hah? Buset. Lu tahu dia mau orang kaya di juga di baru. Iya, Betul. iya, udah jelas dia mah. Iya. Latar belakangnya lega. Oh latar belakangnya sawah, kebun. Iya. Mo. Mo. Atuh maranin begini gak bisa tuh. Pala gua diindet-indet. Makasih ya. Wah, ya, Bang Mando Samsuni tuh. Ya. Wah, jago kok kutakannya mah. Baru gak gocap, tenang aja. Dikit lagi penuh. Iya, kawan gua mah banyak. Saudara gua banyak di Oh iya, mah. Betul. Iya. Hah? 200. Weh, berapa duit? Gocap. Weh, Coba gimana tukang jamblang? Itu 50. Ini 50. Cepet ya. Ini 50. Ini 50 juga. Cepet. 200. Iya. Mana duitnya? 200. Lu ganti. Aduh. Aduh. Sekarang begini. Sekarang begini. Bang Mandar sini ada kali. Tuh pegang, tuh pegang. Gara-gara dia gue yang kena omelan. Anak gua nggak usah megang duit. Hah? Yang ada ntar kitingan lu. Hah? Biar. Hah? Lu ketawa nggak kitingan nih begini nih. Tuh, ya kalau malam begini krok krok. Tenang. Ayo. No. Porok nih lagi ngerogoh. Oh, ngerogoh nukarin duit ya. Kagak, pahanya gatel. Waduh. Iya. Tenang. Pokoknya di mari mah saudara gua banyak. Saudara. Iya. Ya sekarang begini. Iya. Kemong antara kiler antara pelor. Maksud abang bagaimana? Iya, kedatangan lu gua udah tahu, cuma maksud dan tujuan lu yang gua belum tahu. Apa kedatangan lu? Jadi begini, Bang. Hah? Jadi begini, Bang. Iya. Ibarat perahu didulak patah dayungnya. Oh, ibarat perahu didulak patah dayungnya. Iya, jadi kapal terombang-ambing tuh perahu. Nah, jadi kayak kita pada nih masih cemong pelor. Iya, jadi terombang-ambing, nggak ada nakodanya. Maksud kedatangan lu. Jadi ibarat kata di bentengan terombang-ambing. Lantaran gua kagak di bentengan. Sekarang begini, hah? Kira-kira stok di bentengan udah ada? Masih ada? Habis bang. Oh, habis. Habis kosong. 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 Lu ada? Ada. Hah? Ada. Ada. Tenang saya ada. Oh, ada. Iya saya ada. Duit? Duit? Tadi kan ini 200. Ya 200 itu baru dapet. Yang kemarin-kemarin? Sekarang begini, pelor antara kiler antara cemong, hah? Hidup kita sebagai jiwa penyamun. Bener. Ngebegal, ngerampok udah kerjaan kita. Bener. Ya. Si PA. Bagaimana sih? Suwe banget lu. Hah? Pakai acara kejepit lu. Mari, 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 mari. Ya, tolong. Wah, goblok banget tuh. Sini, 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 sini. Ada yang kelonang-kelonang. Apaan? Tuh, ketokan no. Sekarang begini. Ayo. Nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Ini hari di mana ada perapatan, ada orang kaya, kita begal, kita rampok. Kapan waktu? Ambil duitnya, bunuh manusianya. Ayo ini hari berangkat. Berangkat ini hari. Ayo. Gue ini dari belakang. Baik ini hari berangkat ke Simpang 4. Mobil, Pak, mobil, mobil. Diteng, Pak. Rojali yang tersebut Bulak Komeng tempat tinggalnya. Adanya si Rojali bekerja sebagai keamanan di Juragan Ali. Rojali bekerja tidak sendiri, melainkan bersama kawan. Rojali bekerja tidak setahun dua tahun, melainkan puluhan tahun. Baik ini hari, sebelum Rojali samper pandai kawan, hentakan kaki, golengkan badan kir pendapat sejadi-jadinya. tidak kurang satu apa. Baik ini hari, samper pandai kawan. Masya Allah rame amat. Ya, wah, waduh orang tua gua mulai nih. Aduh ada guru gua. Cang Mandor sehat. Kong, sehat Kong. Iya mau ngenalin diri dulu ya Kong. Ya. Ya si Mahmudin yang kesebutannya Rawa Keramat tempat tinggalnya. Bekerja sebagai keamanan di rumah saudagar Ali Jaya. Bekerja nggak sendiri, berdua sama kawan. Satu ingatan dua pikiran. Si Mahmudin kerja bukan setahun dua tahun, melainkan udah belasan tahun. Baik ini hari sebelum tengok saya punya majikan, mokir badan uji pendapat bagaimana mestinya. Cukup rasanya tidak kurang. Ini hari mau lihat saya punya majikan. Rasa-rasanya saya sudah sampai di rumah kawan saya. Baik ini hari saya ketok pintunya. Assalamualaikum, Bang. Oi, waalaikumsalam. Bang, Siapa lo? keluar Bang. Siapa lo? Saya Bang, Siapa? keluar Bang. Aduh. Suwe. Kawan Bang, kawan. Oh kawan gua. Iya kawan. Ngomong dari tadi. Apa main cabut bolong aja? Ngos-ngosan gua. Oh si Rojali. Iya Rojali. Oh iya. Aduh. Ntar dulu ngos-ngosan gua. Jadi bagaimana Rojali? Jadi begini Bang. Iya. Kita kan udah janji izin sama juragan cuma cuti 2 hari. Iya. Kenapa ini sampai seminggu Bang? Oh, biasa di rumah gua lagi panen. Lagi panen. Gua ngeprakin padi dulu. Ngeprakin padi. Iya. Sekarang gua ngerasa khawatir sama juragan kita karena udah 1 minggu kita kagak ke rumahnya. Sekarang gini aja Bang. Iya. Bagaimana kalau kita ke rumahnya aja lah? Kapan hari? berangkat, Bang. Ayo, Saya berangkat. duluan, Bang. Jalan. Aduh nyeri, nyeri, nyeri teuing. Nyeri hate ditambahkeun. Henteu beunang nanti udara. Aduh alai ieu sebede teuing. Aduh nyeri, nyeri, nyeri teuing. Nyeri hate ditambahkeun. Henteu beunang nanti udara. Aduh alai ieu sebede teuing. Nyeri nyeri moal beungan di udara. Hate kerasukan deui penasaran. Mumpung ora kene mumpung aduh, nyeri di hate ditambelakeun henteu beunang di udara. Aduh alai ieu Pak RT Sarip enak itu. Nyeri nyeri teuing, nyeri hate ditambelakeun henteu beunang di udara. Aduh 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 Aduh, aduh. Aduh, enak itu. Enak pala lu. Pala dewek enak. Pala gua. Iya. Ya kagak dong. Aduh nyeri, nyeri nyeri teuing, Pak RW Sarip nyeri hate, mandor suni, henteu beunang di udara. Aduh alai ieu sabener teuing. Aduh, aduh, aduh. Mana? Lah enak itu. Aduh, Aduh, ini musik. Tadi bunyinya ngebletak-ngebletak, lumayan 200. Ada yang lempar rokok ini. Mana lagi nih? Gua kantongin dulu lah. Ada yang bagel. Lagi, Bang. Bang. Ini abang ngapain? Hah? Ngapain? Saya? Iya, tukang urut tak apa ini? Hah? Ini abang tukang urut tak? Tukang urut. Iya. Mau saya tukang urut, Bang? Ini pakai kacamata ini bujang apa tukang urut? Asep Irama. Oh, iya. Tahu? Tahu. Lah, kan Iya, itu. iya. Yang tukang tape. Lah, abang tahu aja. Sering lihat ya? Iya. Bujang abang di sini. Ya, bujang, Bang. Ya, ya tua-tua ngebujang. Iya, kalau aku laku. Atau Bang, mendingan nggak abang mungutin aqua. Hah? Mendingan mungutin aqua. Mungutin aqua? Iya. Ayo bener, Bang. Iya. Banyak emang kalau aqua mau dikumpulin. Ini sama orang kaya ngebujang. Iya. Hebat abang. Bujang saya orang kaya, buset. Rumahnya aja mewah, Bang. Iya. Tanahnya juga kagak keukur. Ini. Iya. Juragan Ali Jaya, juragan saya. Orang kaya. Bukan main itu, Bang. Abang di sini ngapain? Hah? Abang di sini ngapain? Kerja, Bang. Sama? Sama juragan Ali. Orang kaya. Orang kaya. Jadi orang kaya kerja sama abang. Saya kerja sama orang kaya. Iya, abang bujang. Iya. Kerja sama orang kaya. Iya. Orang kayanya siapa? Ali Jaya. Ali Jaya. Abang bujang. Lah kan dari tadi bilang bujang. Ono bukan temen abang ono. Mana? Ono yang nyengir aja. Ya saudara saya aja pura-pura aja, Bang. Nyanyi, Bang. Oh, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, ayo, nyanyi. Bisa nyanyi abang? Bisa. Nah, kebenaran. Ya. Emang saya kurang panjang. Oh, kurang panjang. Iya. Abang bisa nyanyi? Bisa, Bang. Emang lagi saya cari. Iya. Satu penyanyi, kedua panjang, ketiga orang gila. Ah, boleh. Ini orang gila belum ada. Saya jadinya nih, jadi orang gila. Mau abang jadi orang gila? Ya kagak. Ya mendingan jadi orang gila, Bang. Ya, orang gila mau tahu sendiri diarak-arak. Orang tahu. Mendingan jadi orang gila makan nggak bayar. Ya bener emang. No, contohnya kayak tukang ngeromong no. Iya. Makan nggak bayar. Ya. Nyanyi, Bang, nyanyi. Ya, ditarik lagi. Nyanyi apa, Bang? Nyanyi apa? Nyanyi apa ya? Ya, oh, dangdut, pop, Sunda, Barat. Aduh, saya kayaknya lagu ndut, dangdut. Dangdut. Iya, ndut. Judul lagunya? Ah, Hidup di Bui. Di Bui. Iya. Coba ngambil nadanya di W. Depannya di C. Ibu bagaikan burung bangun pagi ngarep nasi jadi tidur di ubin pikiran Terompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung. Tidur di ubin pikiran apa daya badanku terkurung. Kutawan dengan lagu ini hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi yang tak masih gemuk pulang tinggal tulang karena kerja secara paksa. Jiwa muda turun ke sawah. Selamat berlur kembali ya, untuk saudara-saudara kita Bang Mandor, Bang Juli berserta rekan-rekan. Bang. Iya, Neng. Abang ini kan dulu kerja di sini, Bang. Iya. Punya juragan Ali. Neng. Kenapa dari tadi joget-joget aja, Bang? Ya, mumpung juragan kita lagi pada tidur. Ya Allah, Bang. Kita ini udah orang susah. Ya, justru mumpung juragan kita lagi bobo, ya kita hiburan dulu barangkali. Kagak. Tadi gua denger-denger loh, ngomong bujangan ya. Hah? Ayo. Gua dianggap apa nih? Ya tadi mah. Tadi tuh tukang kendang nggak majolin. Yang mana tukang kendangnya? Tuh, yang baju merah. Emang ya Bang, tadi nanya masih bujangan. Wah! Yang macem-macem loh. Sama bini bilang masih bujangan. Biasa, Neng. Pak, Pak, Iya, Bang. Iya, Bang. Kata dia, katanya nih gua punya bini, boleh dapat di pintu air. Buset dah, sini loh. Wah, wah. Busuk. kayu gua, Bang. Ampe ono. Ampe gua jualin jirik Iya. buat abang. Buset, aku masih bujangan lu sekarang. Punya bini setrumnya gede amat ini. Waduh, kalah gua dijejak. Lu bang gede yo suka sini, bangun bangun bangun. Buset dah. Aduh. Tadi ngomong-ngomong nyanyi apa, Bang? Hah? Nyanyi apa tadi ngomong? Oh, tadi ngehibur tuh buat Enak warga juga kita. lah kamu nyanyi. Oh, enak. Iya. Mau lagi? Oh. Udah gantian nyanyi. Hah? Nyanyi? Iya, hiburan Nyanyi. dulu. Oh. Abang aja. Ah, enggak, itu ah gantian. Buset, jangan, Bang. Aneh ah nyanyi. Gua kalau nyanyi ntar dipanggil ke Indosiar lagi. Ya Nggak enak. nggak apa-apa, itu lebih terkenal lagi. Po, Ya, Bang. katanya Mbok pernah ngikut api. Oh, ah, api apa, Bang? Api yang di dapur. Buset. Kebakar, Bang. Masya Allah. Buset. Bini saya kebakar ntar. Bang, ngomong-ngomong ini, Bang. Kita di Juragan Ali enak banget hidupnya ya. Bukan main ya, Oh. Bang. Udah enak dong. Oh, tuh tadi punya ini apa tuh apa agen sembako banyak Iya, banget ya. betul. Ah, ah. Ah. Ngomong-ngomong, kita bikin anak lagi. Satu aja kagak beres itu. Oh, ada anak di belakang, ada di atu. Iya. Oh, kita atu lagi ya, Bang ya. Ah, Atu lagi. udah mes. Punya laki bini apa sih? Ya Allah. Udah Tapi mes. gua sayang banget. Wah. Bener sayang banget. Wah. Ya Allah. Ini gini-gini sayang banget nih sama gua nih. Ah, gua bang ya. Wah. Malu, Bang. Pada luasa. Busuk dah. Nih orang mau anak kenapa nakut rewel, gua ambil dulu aja anak kita ya. Oh, alam. Oh, di dalam. Oh, anjing, anjing. Tapi ntar anak kita kalau main nyanyian gimana? Ini, aja. Aduh, malu. Aduh. Ini gue jemput anak lu dulu nih, Iya, anaknya. iya. Ah. Iya, iya. Ini gak jadi nyanyi ya. Oh, Bentar iya, ya. Iya. Gua jemput dulu ya. Iya, Neng ya. Ah. Gua jemput dulu. Oh iya. Buset dah, Abang. Bang, emang itu bini tadi. Nah, iya Bang, bini saya. Ini dapat di mana, kaku amat. Ya, itu perebut saya tuh, dapetin dia. Oh, perebut sama tukang keromong. Bukan. Oh, perebut sama tukang kambang. Bukan. Habis perebut sama apa? Tukang kerupuk. Buset. Ini anak olokan amat ini. Bisa. Cacingan ini. Anak. Ah. Hei, buset lu. Hah? Olokan amat. Hah? Siapa lu? Hei. Oh, eh. Waduh, kagak dah, kagak dah. Lu anak siapa lu? Hei. Hei, anak siapa lu? Ya, jelek amat ya, Kak. Cek. Bang, iya tong, bangun dong, bangun dong. Aduh, cayang, cayang, ih, cayang, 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 ih, cayang, cayang, cayang. Emang kenapa ini? Wah, udah. Ini anak abang. Hah? Anak abang. Bisa jelek amat. Ini juga abang, ini anak abang, Bang. Bukan, ini mah belang. Tong. Dunia aja. Bang, bang. Ini anak pempesnya bocor ini. Pempesnya bocor ini. Gua bilang begini, Bang. Allah. Buset. Lembek amat. Emang basah, Tong? Baterainya. Punya apa, punya anak nih gak diperhatiin banget sih, Bang. Baterainya lembek. Ya Allah. Saya bisa cabang. Oh, nah, bapak ikut bapak sana. Ikut bapak. Hei, satu. Wah. Ikut bapak, ikut bapak. Hei. Udah. Masuk. Hah? Udah. Udah masuk. Udah. Aduh, ini anak. Ini. Mirip siapa ini anak ini? Bisa kenceng apa ini? Banyak kenceng-kenceng. Usah ngompol lagi. Lama masih sampai bangun. Masya Allah. Ini anak begini amat ya? Satu anak begini nih satu. Ini anak abang bukan sih? Bukan. Masa begini anak saya ini? Ya Allah. Kagak mirip. Uyut, uyut. Ini anak nyidam kecebong dan Ya Allah. Tong sabar ya, tong ya, sabar sabar ya. Aduh. Iya, emak sayang malu. Anak cacingan ya anak ini. Oh. Emang dikasih susu apa itu? Dikasih susu apa itu? Wah, susu itu ah, bang. Oh, kambing. Masya Allah, ya anak. Ya, gua mau sabar apa doang, sabar. Gua sayang. Udah tuh, udah. Udah. Udah dah. Udah. Udah. Udah sini sini jangan situ. Sini. Udah sini, bangun. Uset dah. Mana? Ini usah bang, usah saya. Sayang, sayang, sayang. Ih, sayang, sayang, sayang. Wah, udah dah. Aduh. Wah, kabur bang. Punya anak satu, aduh. Wah, kabur. Aduh. Kabur. Hah? Pempesnya bocor kalau anak itu. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan. Ya. Wah, wah, wah. Cekat tarik, tarik. Gua kirain mau udah tidur. Wah, Bapak, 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 usah. bapak, bapak, bapak. Udah. Udah, suruh tidur dulu aja ya. Ya, bawa ke dalam, masuk, masuk dalam dulu, dulu. Ya ampun. Ada. Anakku sayang. Bawa, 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 bawa. Aduh, bapak lu tega banget itu enggak. Bawa, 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 bawa. Udah ya, aku suruh tidur aja dah. Kasih obat, kasih obat. Aduh, gua tidur dulu ya. Iya, kasih. Oke. Ya tidur, tidur, tidur. Ya tidur. Ya, tidur, tidur. Ya tidur, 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 tidur. Udah. Ya. Kalau orang itu, waduh. Bangun. Jadi kayak nggak tikus. Kerjaan lu pada bercanda aja lu ya. Lu nggak ingat nyonya lu lagi tidur? Ade, Ada apanya ya? bercanda aja lu ya. Lah, siapa yang bercanda? Itu tadi barusan. Lah, bukan bercanda itu mah, lagi kerja. Delima. Bangun lu. Lu berdua lu ya, giliran gajian maunya duluan, giliran makan maunya yang enak. Kerjaan lu aja nggak pernah beres. Ya, mau ngapain lagi ya? Kerjaan udah beres. Kerjaan lu udah beres. Doi, lu kalau dibilangin sama nyonya lu ngelawan mulu lu ya. Lu nggak ingat kenal nasi putih di mana? Lu kagak ingat? Makan daging yang bisa dicubit di mana kalau bukan di rumah gua? Oh, juragan marah ya? Kalau dibilangin kerjaan lu udah beres belum, Doi? Kerjaan mah udah selesai, udah beres semua. Mobil gua yang merah lu udah cuci belum? Ah, ini lagi, bini orang lagi ini ngomel mulu lagi. Bini lu ngeribetin banget, Doi. Iya tahu. Belum dikasih kayaknya. Mobil gua yang merah lu udah cuci belum? Mobil yang merah pemadam kebakaran. Mobil gua yang Civic. Oh, wah, usah saya gosokin tuh buan-buannya udah beres. Udah. Udah. Terus ini ngomong-ngomong anak gue yang cantik kemana ini ya? Cantik, masih cantik kan anak kita. Iya, anak lender begitu ileran mulu. Buset. Cakep dikata. Anak kita dibilang lender. Anak orang kaya itu. Anak saya mah, Emang kayak anak lu cacingan kagak gede-gede. Buset, biarpun jebak itu tenaganya 12 pol. Panggilin deh anak gua. Cantik. Tik. Cantik. Mana tiga tik? Cantik. Tik. Cantik. Mana ini? Cantik. Mana doi? Oh, Apa sih, Mi? Lagi ngapain aja sih di dalam? Cantik lagi belajar, Mi, di kamar. Kata Mang Dodoy lagi main HP aja bukan belajar. Barangan banget lu, Mang. No. Bohong, Mi, bohong. Emang dia mah begitu. Keluarganya. Ini lagi, Bibi Delima. Kompor aja. Delima, kompor udah dimatiin belum? Sama aja nggak laki nggak bini. Emangnya. Terus ngomong-ngomong, laki gue kemana ini yang ganteng? Iya. Ada di dalam. Oh, kita Panggilin. Panggilin. Juragan. Mana nih Juragan Ali Jaya? Juragan Ali. Juragan Ali. Emang orang kalau kaya agak-agak budek dipanggil ya. Sembarangan lu Doi kalau ngomong. Ada bininya. Juragan. Papi. Mana ini juragan? Juragan ganteng ya. Bosnya, ini juragan kita. Ada apa sih ini? Berisik banget. Ini nih berdua kerjaannya Pi, bercanda, joget-joget, kerjaan mah belum pada rapi. Oh, si Delima sama si Odoy. Iya. Emang kebun di sono udah dipacul belum? Delima. Hei, Delima. Hei. Hei, ini juragan lu, nih juragan lu. Lu kemarin gua suruh macul kebun udah dipacul belum? Lu pada berisik banget berdua ya. Hei, Delima, Odoy, dengerin suami gue lagi ngomong. Iya kan? Nih, kan kemarin lu pada gua suruh. Bukan ini mah. Pakai duit. Lu kerjaan lu udah beres belum? Belum kan? Dikit lagi. Lagi aja tuh. Lu Doi. Ya kan, udah. Itu yang kemarin. Bang Pi, bang. Kaca belakang udah dilap belum? Beres, saya lap-lapin. Bang Pi, mobil kita yang merah belum dicuci, masih banyak tanah merahnya no. Benar tuh Doi. Aduh, wah, puyeng gua. Tas tega banget bang. Duit. Coba juragan. Nggak mau duit gocengan, orang kaya mah duitnya cepean. Puyeng gua punya pembantu begini semuanya. Udah. Bikin kepala gua puyeng aja lu berdua. Nih. Pi, Ya. ini kan. Pi. Apa, Mi? Pi, ini kan emas mami udah pada luntur warnanya. Masa orang kaya pakai emasnya dari karet nasi uduk? Oh, jadi mau minta Iya. emas baru. Oh, mau beli emas baru. Mau beli emas yang sampai sikut. Oh, ya udah, nanti papi beliin. Pi, cantik mau HP baru, Pi. Oh, cantik juga mau. Iya, HP yang ada buahnya, Pi, di belakangnya. Apa itu namanya? HP iPhone, Pi. Oh, iPhone yang iya. dari Amerika ya? Iya, yang keluaran baru, Pi. Oh, ya udah, berapa? Tipenya? iPhone 15 Pro Max. Oh, iya. Diem. Doi. Ini ngomong-ngomong Centeng mana ini sama Mandor ini? Oh, Centeng sama Mandor. Iya, cuti 2 hari, udah seminggu belum mari-mari nih. Ya mungkin di kampung masih sibuk, banyak pekerjaannya kali, kan? Oh, ya udah gini aja dah. Gue capek ngeliat lu berdua. Udah pusing ngeliat lu berdua. Iya. Gue mau istirahat. Nih, lu dengerin nggak gua ngomong? Nih, gue mau istirahat berdua. Ah. Bini gua sama anak gua. Ya. Nanti kalau Delima. Iya kan. Nanti kalau ada mandor sama Pak Centeng datang, bangunin gua di belakang ya. Oh, kalau juragan sama Centeng datang. Bukan juragan. Oh, Centeng. Centeng sama mandor. Mandor. Ya. Nanti bangunin juragan. Ya. Oh, iya kan. Ya. Suruh nyentengin Centeng gitu. Nyentengin Centeng apaan? Centeng. Juragan suruh nyentengin Centeng. Emang gua membantu lo? Ya udah, ya pesen gua gitu aja. Ya kan. Nanti kalau centeng datang sama mandor, bangunin gua di belakang. Oh iya kan, nanti saya bangunin. Nih. Ya. Puyeng kalau ngeliat berdua. Udah nyampe bang, udah nyampe. Sepi amat ini. Ntar lo gue panggil. Assalamualaikum, juragan. Assalamualaikum. Lah, kagak ada orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, buset. Galak amat. Maaf, nggak minta sumbangan. Buset. Oh, nggak nerima sumbangan. Buset, dikata kita minta sumbangan mentang-mentang 17-an. Assalamualaikum, bukan minta sumbangan. Waalaikumsalam. Minta duit. Nggak ada bang, buru-buru duit. Lah. Keluar. Nih gua. Oh, Jose. Gimana, Doi? Centeng ini. Oh, mandor. Baik, sehat. Gimana? Juragan ada? Juragan ada, emang kebetulan juragan nanyain centeng sama mandor. Oh, nanyain gua. Iya. Oh. Iya lagi direp-rep. Ah, buset, direp-rep mah ya, kagak sadar orang lagi tidur. Oh, Udah bilangin, gua udah nyampe. Oh, centeng sama mandor udah ada. Gua udah nyampe, panggil. Oh, iya, nanti saya panggil juragan. Yan. Juragan. Mana nih juragan? Ini kan ada. Woi, juragan. Mandor sama Iya, sampai juragan. Gimana? Oh, Pak Mandor sama Pak Centeng ini dari mana aja? Ah, iya. Di rumah kebenaran lagi panen, jadi ngegebukin padi dulu. Ya, Masih mohon inget maaf nggak ini. tadi? Hah? Masih inget gak? Cuti 2 hari ini. Iya. Baru datang kemari. Iya, inget sih sebenarnya. Sebenarnya mah tadi dia juga udah ngajakin dari kemarin, cuman karena padi masih banyak ngegebukin padi dulu. Oh, jadi panen. Panen. Oh. Ah. Ya udah. Doi. Panggil anak gua, bini gua nih, Pak Centeng datang nih. Iya, Pak Nyonya. Emang di kampung panen apa? Lagi panen padi juragan. Oh. Oh. Nya. Sehat nya? Neng. Sehat, Neng. 5 sakit. Sehat. Biarin dah dia mah sakit juga bodo amat. Iya, jadi gimana juragan? Nah. selama saya tinggal, keadaan aman. Alhamdulillah keadaan rumah mah aman. Oh, syukur Tapi dah kalau gitu. sekarang nih, Hah? Mami gua, nyonya gua sama anak gua ini mau ke pasar. Ah. Mau beli keperluan pribadi. Iya. Oh, iya, mau ke mall. Oh, mau ke mall. Iya. Butuh pengawalan berarti. Nah, itu kan kamu paham. Iya. Pak Cetek paham, Mandor paham. Iya. Sekarang gini. Hah? Ini hari saya dan sama suami saya mau sama mami mau berangkat ke pasar. Oh, mau berangkat ke pasar. Ya. Tolong Pak Centeng, Pak Mandor kawal saya. Oh, minta dikawal, minta diiringin. Oh, iya, Takut gitu. terjadi apa-apa di jalan. Iya, seperti itu. Oh, begitu. Kapan hari? Sekarang. Oh, mau sekarang? Iya. Ayo dah, berangkat. Doi. Oh, kempek gua, kempek. Ya, kempek gua bawa. Mana lama amat si Odo ini? Wadah, duitnya banyak duitnya itu. Ayo. Ayo dah, berangkat. Ayo. Ini dari belakang. Ayo. Ayo berangkat. Berangkat dulu. Hey. Dia dapat tugas hari ini buat ngiringin juragan mau ke mall. Kalau dapur hijau jatuh di tanah. Mami juga capek, Pi. Aus. Oh, yaudah gini. Berhubung Mami sama cantik capek, kita istirahat dulu. Doi. Delima. Mana pemandor? Ya. Pak Centeng pemandor sini. Ya, silakan. Nih, kami Mami sama cantik mau istirahat dulu di sini. Tolong Pak Mandor ke depan beli es. Oh, mau beli es. Ya. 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 Ya, Aus. Doi. Ya. Tungguin juragan. Gua berdua mau nyari air. Oh, nyari air. Ya, Mami haus. Ya, tapi pesan saya Pak Mandor, Pak Centeng, jangan lama-lama. Soalnya ini masih di tengah hutan. Ya, pokoknya begini, kalau terjadi apa-apa, gedor bumi 3 kali, saya bakal nongol. Oke, siap Pak Mandor. Sekarang tunggu di sini, Neng, cari tempat yang adem. Ya. Pi, kita ke sana yuk, itu ada pohon yang rindang. Yuk, boleh. Pi, aus, Pi. Lama banget. Udah sabar, Neng cantik sabar. Sabar, Neng cantik. Pi, aku takut, Pi. Pak Centeng, tolong. Hey, waduh, cemong, mangsa nih. Benar kan? Tenang Mi, tenang Mi, Mami tenang. Ada orang kaya. Hah? Romanya baju bagus berdasi. Waduh, botas sono yono. Ada jongosnya. Wah, tenang. Hah? Pokoknya ini hari mah senang kita. Hah? Ler! Tanya tuh. Gan. Ya. Roman-roman ini baju bagus, celana bagus. Iya, bagus lah. Orang kaya. Waduh. Orang kaya. Macam-macam dia. Gan. Ya. Duit ada duit. Nih, ntar dulu nih. Nih abang-abang ini sebenarnya siapa? Mau mintain sumbangan? Apa-apa ini? Kalau mau mintain sumbangan. Sumbangan dia kata. Sumbangan. Jar-jar kutijar. Gua dikata buset minta sumbangan. Mentang-mentang 17 Agustus. Minggir. Lo kagak mampu, minggir, minggir. Hey, juragan. Ya. Waduh, romanya baju bagus, celana bagus, berdasi, udah pasti banyak duit. Oh, udah pasti itu. Oh, kan? Ini Ya. ngomong-ngomong dari mana mau kemana? Saya dari Tangerang mau ke pasar. Oh, jadi mau ke pasar, dari Iya. rumah mau ke pasar. Waduh, berarti Ya. bawa duit dong ya. Oh, udah pasti itu. Gue mah demen banget sama dasinya ini. Iya. Sekarang gini, Bang. Hah? Sebenarnya abang ini siapa? Dia pengen tahu, pengen kenal siapa gua. Jamrong, Raja Tega, Raja Kejam. Ya. Kan? Ya. Boleh. Ini hari saya minta baju, saya mau minta dasi sama celana. Hah? Tar dulu, Bang. No, buat si Cemong gembel banget. Tar dulu, Bang. Hah? Kalau baju sama celana saya kasih, saya pakai apa? Mau telanjang? Wah, oh, itu mah terserah juragan. Hah? Yang jelas juragan orang kaya, pasti bajunya banyak. Oh, jadi saya pikir-pikir abang ini mau ngerampok. Tuh. RW tuh ngasih RW. RW, RW Saripudin. Tuh. Acok nih, acok nih. Buket. Kan? Ya. Lebih baik ini hari serahin harta benda juragan. Hah? Kalau keluarga juragan mau selamat. Hah? Sekarang gini, Bang. Hah? Saya ini mau ke pasar. Tujuan saya baik. Saya bawa istri saya, bawa anak saya dan pembantu saya. Ya. Tolong abang jangan halangi saya. Asal lu tahu, setiap orang yang liwat di perapatan ini, nih bayar upeti ke gua. Hah? Mati gua bikin. Oh begitu? Iya. Sekarang gini, Bang. Hah? Nih saya juragan nih di kampung terkenal. Kalau udah begini, saya nggak mau maju, mundur ke belakang. Oh, Harus jadi maju lu terus. mau bela diri. Iya. Mau jaga diri, mau jagain anak-anak. Nih hari bukan malaikat maut yang nyobot lu nyawa lu. Nih jam. Eh, diam, diam, diam. Delima, lawan Delima dulu. Jangan lu, laki-laki lu semua. Habis itu, habisin. Buset. Geblek amat lu. Buset, sama bencong aja kalah. Ah, sia. Gan. Iya, Bang. Gua katakan sekali lagi. Hah? Lebih baik lu serahin harta benda lu ketimbang gua bikin mati nih hari. Hah? Nggak bisa, Bang. Waduh. Tetap saya harus bertahan. Gede nyalinya, Ler. Ler. Tanya, Ler. Gan. Ya. Lu sayang sama nyawa lu. Sudah pasti. Lu sayang sama keluarga lu. Oh, udah jelas. Mending, mending. Gan. Kalau lu sayang sama nyawa lu, mendingan lu serahin harta benda lu sekarang juga. Oh, nggak bisa, Bang. Oh, jadi lu masih bekeras juga, Gan? Iya. Lu, Bang. Pak Centeng. Saya dari mana aja sih, Bang Mandor? Warungnya kejauhan. Saya ini semua udah babak belur. Lihatin, kayaknya merobek nih. Alamin, Bang Mandor. Hei, saudara, ya berani-beraninya lu ngalangin perbuatan gua. Oh, udah pasti Bang, karena ini juragan gua. Gua nerima gaji dari dia. Lu nerima gaji dari dia? Udah pasti Bang. Oh, siapa lu? Gua yang disebut Mahmudin Bang. Sekuritinya kalau bahasa sekarang. Oh, gentengnya. Centeng. Centeng. Iya. Tibang centeng. Keamanan. Ya, gua karungin yang begini mah. Hei, saudara. Hah? Gua katakan lebih baik lu minggir kalau lu mau selamat. Udah kagak bakalan Bang gua minggir. Udah kewajiban gua ngelindungin juragan gua. Oh, lu mau bela juragan lu? Udah pasti. Lantaran lu terima gaji. Udah pasti Bang. Hah? Wah, dia mau belain rupanya, gede nyalinya, nyana. Hah? No, lawan yang no, no, no. No yang udah ngunyeng-ngunyeng saya no. Yo no, lawan no, no. Hei, Teng. Ya. Nih, sini gua ajak berunding. Nih, Iya. gua ajak berunding. Iya. Iya. Ah. Mendingan lu lepas juragan lu. Oh nggak bisa Bang, Hah? karena gua udah tiap bulan terima gaji dari dia Bang. Gua bilangin lagi, ntar duit bagi dua. Nggak bisa Bang, udah kewajiban gua nggak bisa Bang. Oh, jadi lu berkeras? Udah pasti Bang. Waduh, tetep berkerasnya anak. Hah? Teng, Ya. sekali lagi gue ingetin. Ah. Hah? Lu mau lepasin juragan lu, lu pulang apa lu gue mampusin mari? Waduh Bang, Hah? kalau gua disuruh mundur kagak bakalan Bang. Sebab undur-undur jalannya mundur, ambil belati di tengah sawah. Hmm? Sedikit nggak bakalan mundur, gua karena ngebelain juragan gua. Wow, dia ngajakin pantun sama gua. Oh, udah pasti Bang. Teng, teng gulali gula beko. Ah? Duit seperak gua tukarin. Lantas? Ada cendeng yang jago, bergerak nih, hari gua kap. Ilmunya tinggi dia. Oh, jadi saya suruh mundur. Iya. Memang ibarat baju dan kapalang basah. Masa kias itu jadi bubur. Ini hari kalau saya mati berkawan tanah, saya bang. Selangkah saya nggak bakal. Udah serang terus. Yang jauh kagak kedengeran. Hah? Hah? Hei saudara, Ya. lu udah berani-beraninya ngejatuhin anak buah gua. Oh, udah pasti, Bang, karena dia berbuat jahat sama juragan gua, Bang. Waduh. Ini hari Ya. lu berani jatuhin tangan anak buah gua nih, Hah? kepelan gua terima nih. Bangun, Bang! Jangan sampai kalah kita di benteng. Waduh, uduk mana uduk? Bangun, Bang! Waduh, Cepat, sebul, sebul! waduh, uduk mana uduk? Waduh, uduk mana uduk? Ini boleh pemakaian gua nih, Bang. Lawan, Bang! Bangkit! Ayo, yang mana orangnya, Bang? Gabrok. Ayo, ayo, dilawan, lawan, dilawan, lawan. Bang Jabrok, ayo dilawan, dilawan. Iya, ada. Jangan sampai kalah, ayo terus, ayo. Anak wayang-wayang mana terus? Bang Mandor Suni mana orangnya? Dikili-kilikin. Iya Bang Riki, Bang Riki mana ayo? Dilawan-lawan. Eca! Dilawan, lawan, dilawan, ayo dilawan. Hei, hati hei. Rasakan, rasakan. Ayo Bang Jambrong, ayo Bang Jambrong. Bapak Mandor sini. Ayo dilawan, lawan. Ade, ade. Wah, ha, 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 ha. Ayo, tebak. Wah, ha, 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 ha. Eh, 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 eh. Kabur. Apa? Bang, bang. Udah gua bilang, hah? Lu jangan coba teriak-teriak. Ambil kasak. Ambil kasak. Udah gua bilang jangan teriak lu. Lu ada yang teriak, gua bunuh mati lu. Hei! Sini! Jangan! Pindah! Ini hari! Hah? Ayo! Ayo! Aduh, Pak Centeng sama Mandor gimana ini? Aduh. Harta saya udah diambil semua. Ya, mohon maaf Juragan. Tapi Pak Centeng sama Mandor nggak kenapa-napa ini? Nggak apa-apa ini mah. Bawa ke rumah sakit paling berdarah, paling dijahit 12 jahitan. Oh. Ya udah kalau gini nih. Doi. Kita bawa nih Pak Centeng sama Mandor ke rumah sakit ya. Kita obatin dulu. Ini pengobatan gue juga gimana lecet tuh. Duit juga sama. Gue dibanting. Lecet beneran. Duit mah gampang dicari Juragan. Aduh, mulus-mulus jadi bopak. Nyawa kita semua selamat Juragan. Iya benar itu. Iya benar. Ya udah sekarang kita berangkat ke rumah sakit ya. Ayo, ya, ya. Rame amat ini rumahnya. Kampung Robaman sampai kayak kelihatan orangnya. Ya, saya yang disebut Juragan Kosim. Orang yang udah ternama, terkenal, orang paling kaya. Ya, kesehari-hariannya Juragan Kosim memutar gilingkan duit alias rentenir ternama. Jadi orang yang minjem duit sama Juragan Kosim, minjem sejuta balikin 1,5, bunganya lain, hariannya lain. Orang kaya mah bebas. Saya ucapin selamat datang buat ya Juragan Kosim, harta berlimpah, banda banyak, istri cantik. Kayaknya hari ini Juragan Kosim cuma punya satu istri sama satu anak. Ada baiknya kita nggak usah makin tunggu lama. Kita panggil istri saya nih, asal tahu ini istri boleh berebut. Berebutnya di mana? Ya. Pengen tahu berebutnya di mana? Di gombolan pohon bambu. Berantem dulu sama kolong kopet. Ya, selamat datang buat Bapak RW Wawi bersama jajaran yang ada di samping. Ya, gue panggil aja dah bini gue. Mami. Iya, Pi. Mami. Iya, Pi. Astagfirullahaladzim. Waduh. Mami habis dari mana? Habis belanja, Pi. Oh. Gua kata gua bini gua cakep. Kayak orang Afghanistan. Kasih hello dong, Mami. Halo semua penonton. Tuh. Ini saya punya bini, Bu. Dapatnya boleh berebut. Berebut sama kolong kopek. Mami lagi ngapain di dalam? Lagi ngitung duit, Pi. Oh, duit yang di lemari? Iya. Oh, aman? Aman, Pi. Mami mendingan sapa tuh masyarakat kampung Robamban. Iya, Pi. Bilangin kalau mau minjem duit sama Mami. Halo semua kampung Rawabamban. Jangan lupa ya minjem duit sama saya. Kasih senyum dong, kasih senyum. Bu, saya punya bini zaman sekarang tuh pakai apa? Pakai jaro behel. Saking behelnya kecakepan, begitu dicabut giginya nyangkut. Besok beli yang bagusan, Mi. Iya, Pi. Ini anak kita mana anak kita? Ada, Pi, di kamar lagi belajar. Coba panggil anak kita. Din. Nadine. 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 Ini kalau ketawanya sambil nyawer enak nih. Iya, Mi. Bang Irwa ganti nih. Ada apa sih, Mi, manggil-manggil? Siapa itu? Anak saya, Pok, biarin memperbaiki keturunan. Bini saya cantik, saya mah kagak biasa. Tuh anak saya cantik. Nadine ngapain di dalam? Lagi main laptop, Pi, yang ada gambar apelnya. Oh yang gerobak. Iya. Apple itu. Tuh mami lihat perhiasannya tuh. Bodoh. Boleh kali beliin. Ntar Nadine kita beli. Duit papi masih banyak. Duit papi masih banyak. Nih, sekarang begini Mi, Din. Karena papi hartanya berlimpah, tagih banyak. Rasa-rasanya kayak papi mau buka lowongan kerja buat nagih-nagihin masyarakat kampung Robamban yang pada utang sama rentenir, terlalu tagih-tagihin. Iya, boleh Mi? Oh terserah, mikir dong. Ini orang protes, banyak netizen protes, emang apa katanya jadi bininya Anies. Ini unik jadi aksesoris saya di dalam. Mi, sambil nunggu Bang Jambrong, Mami kan lagi ngitung duit. Iya, Pi. Mami ngitung duit aja dulu. Masuk ke dalam. Iya, Pi. Din. Nadine, lanjut bantuin Papi. Papi mau mandi, badan pada gerah ini. Iya, Pi. Pasakin air hangat. Oke. Ya. Iya. Udah. Ya, Bang. Anak, lu mau minta nomor HP-nya? Mana? Bukan. Gua boleh berbuat sama kolong kopek itu. Mana? Siapa? Ya, aja sama aja. Anak mah ngambil ke tukang keromong tuh kan. Iya, emang udah dapat Bang dia mah. Makanya saya bilang Bang, itu memang kita pilih. Ini dari Sanggar Sirabin orang pilihan semua. Ya, cakep ya, anak mah cakep itu kan. Waduh, Bang Cantel kalau mau anter, saya kasih, saya paketin ke rumah. Ya sambil menunggu datangnya karyawan yang ingin melamar ke tempat saya tempat tinggal. Ada lagi saya mau masuk dulu sambil rebahan mau mandi biar adem. Waduh, tadinya kita mau makan enak, gara-gara pimpinan kita kena gilo, jadi masuk wasada wasani kita. Waduh, gagal lagi dah kita makan enak dah. Hei. Lu pada ngomongin apa? Tuh, si Pelon tadi. Pelon nih, lu ngomong apa? Lu yang ngomong, gua lu. Sial. Buset. Gua mau maiti tadi, mau maiti. Lu enak amat lu. Tadi dia ngomongin abang. Katanya udah mau mati. Lantaran duit habis buat Iya, berobat gua. bener. Pakai lu pada ngomong. Heh, enak Emang. amat tuh manusia. Sini lu. Jadi anak gua lu. Ya. Lu jangan ngeruat aja, yang penting gua selamat. Ya begitunya sih benar. Buset. Ya cuman kita ya pri lagi aja ini. Nih. Iya dah. Lu kal bacok. Oh. 17 jahitan. Wasada wasani. Buset. Yang penting mah udah baik. Iya, itunya mah udah penting udah. Ya. Masalah duit mah lu jangan khawatir. Oh, percaya. Sekarang begini. Iya. Kita gagal ngerampok peribahasa kata duit habis buat berobat gua, buat berobat gua. Terus? Ini hari ke rumah juragan Kosim kita minta kerjaan. Oh, ke rumah juragan Kosim. Lu tahu kan juragan Masih- Kosim? Betul. Nah, dia mah rentenir. Oh, rentenir. Hah? Iya. Waduh. Orang ngutang 100.000 bisa jadi 300.000. Waduh. Wah, 500 jadi sejuta. Waduh. Udah jelas dia mah kaya. Makanya besok lu jangan main yayasan lu ya berdua lu. Hah? Masyarakat kampung Rawabaman mudah-mudahan mah jangan ada yang minjem sama rentenir. Betul. Iya. Iya. Sekarang begini. Coba bagaimana, Bang? Hah? Ini hari ke rumah juragan Kosim kita Iya. minta kerjaan. Siapa tahu ada kerjaan buat kita. Betul. Ayo. Ayo, berangkat. Jalan. Gue di belakang. Apa bener lu? Apa aja? Ayo. Bang? Udah sampai belum, Bang? Nih, udah sampai di rumah juragan. Oh, ini udah sampai rumah juragan. Oh, rumahnya lo lihat rumahnya. Wah, ih. Oh, apa yang pening jasa itu? Betul. Lu mah orang susah. Iya, kita mah orang susah. Batu sepotong dikacain. Iya, lu mah. Tuh. Wah. Waduh, ada saudara saya. Ini dari Ceper Bersatu. Iya. Bang Marwan. Bang Yandi. Waduh, Kagak ada. Ada kali goceng mah. Udah halus. Hah? Korek lagi. Gua ngerokok kagak. Lor. Killer. Iya. Ini udah sampai di rumah juragan. Oh, udah sampai nih. Iya. Minggir, biar gue yang ngetok ini mah. Ayo. Ya. Lu minggir. Lu minggir. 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 Aduh. Dia Lu- mah kawan gua. Lu sonoan dikit, gua jatuh nih. Tuh, tuh. Sonoan. Nah. Juragan. Juragan Kosim. Iya. Kan? Saya. Woi, Juragan Kosim. Hei, Nih, Bro. Jamrong. Masalah. Sehat, Bro. Waduh, sehat. Ini lu mari sama siapa? Oh, saya kedatangan saya kemari bukan sendiri, Oh, bukan sendiri. melainkan bersama kawan. Sama siapa? Nih, woi anak-anakan. Siapa ini? Killer. Killer. Ah. Raja kejam, raja tega. Oh, makan paling banyak. Makan paling banyak. Gemuk mah kagak. Cocok. Pelor. Pelor. Raja Molor. Oh, Raja Molor. Oh, lihat buncit, busung lapar. Coba kita ukur. Oh, masih ada orang. Lu jangan ketawa kan. Lenong kan. Iya, gua kagak kelihatan muka lu masih hitam. Si Cemong. Iya. Oh. Oh, Cemong. Daerah Benda. Pagi makan, sore gagak. Oh, iya, si Cemong. Cemong lemah kalau digoda janda. Ah. Salaman dulu, Bang. Aduh. Gini, Bro. Iya, juragan. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah gua tahu. Tapi gua kagak paham apa tujuan lu. Oh, jadi juragan pengen tahu kedatangan saya kemari? Iya. Iya, begini juragan. Juragan kan tahu. Iya. Hidup saya itu sebagai penyamun. Iya. Ngebegal, ngerampok udah jadi kerjaan saya. Iya, gua tahu. Berhubung sekarang lagi banyak razia. Ah. Razia narkoba. Iya, razia orang jelek, orang jahat, pada tangkepin. Iya. Iya. Apa salahnya? Juragan kan kawan saya. Oh. Iya. Jadi datangnya saya kemari, saya mau minta kerjaan. Oh, jadi lu datang kemari mau minta kerjaan? Betul. Sama gua. Iya, juragan. Bro. Hah? Kebetulan tadi gua udah ngomong sama bini gua. Iya. Kata si mami nggak apa-apa nerima karyawan. Kebetulan lu ada datang bersama kawan datang kemari ngelamar gua, terima, Bro. Oh. Iya. Lagi nggak ada tulang nggak tahu. Iya. Diem-diem lu mah. Lu diem-diem Tenang aja. Ini mau urusan pimpinan. Pimpinan. Gimana kan? Bro. Iya. Gua punya tagihan. Selama 3 tahun dia nggak pernah bayar. Oh, selama 3 tahun dia nggak pernah bayar. Kagak. Jangankan bunganya. Bunganya. Jangankan bunganya, apalagi hariannya juga Iya, enggak. Kagak dibayar. Waduh, kurang ajar tuh orang. Jadi kalau lu tahu kan minjam sama gua. Iya. 1 juta bisa jatuh 1,5 juta. Lah iya, udah jelas. Siapa yang kena juragan Kosim? 3 tahun bayangin, Bro. Oh, 3 tahun. Iya. 160 hari 1 tahun. Iya. Dikali 3 tahun. Ah. Utangnya berapa? Oh, pinter juga matematika. Wah, iya. Iya. Sialnya anak gegares mulu. Lu makan mulu lu. Jadi begini, Bro, singkat cerita. Hah? Waktu tempo hari si Nur Hah? datang ke rumah gua. Hah? Minjem duit. Oh, si Nur yang di pinggir kali Sungsit. Pinggir kali Sungsit. Iya. Yang rumahnya rada pojokan. Iya, yang rada-rada gembel begitu. Iya. Hah? Alasannya katanya lakinya sakit. Nah, terus? Buat operasi. Oh, pinjam duit dia buat operasi lakinya. Iya. Berapa? 10 juta. 10 juta. Iya. Yang pertama. Yang pertama. Nah, terus? Begitu dia pulang nangis-nangis balik lagi kemari nambah 30 juta. Lantaran apa? Lakinya dioperasi kurang duitnya. Oh, mau dioperasi. Iya lu tahu kan rumah sakit mitra keluarga. Oh iya. Mahal. Mahal, hal. Jadi begini bro. Itu si Nur ditagihnya susah. Gua pengen ngutus lu nih, gua suruh lu, gua terima kerja di tempat gua. Lu tagih duit gua yang 40 juta sama si Nur. Andai kata dia nggak mau bayar. Kalau dia nggak bayar gampang bro. Hah? Itu tempo hari dia ngomong sama gua ngasih tempo 1 bulan. Hah? Kalau dia kagak bayar, sertifikatnya ada di rumah dia. Oh, sertifikatnya ambil. Iya. Hah? Tapi ada surat perjanjian ada? Surat perjanjian ada di dalam. Hah? Cuman robek. Oh, tenang itu mah. Iya kan lu tahu sendiri, gua merentenir kagak ada jaminan apa-apa. Oh, tapi kan uang sedikit itu. Iya. Itu nominalnya 40 juta. 40 juta. Buset, belum dibayar. Yeah. Waduh. Ih, tukang gendang minta kopi. Kopi. Ih, lapar kali, romanya galak. Ah. Jadi tugas lu. Hah? Lu tagih tuh si Nur. Hah? Sampai dapet. Oh. Andai kata ditagih nggak dapet, sita rumahnya. Sita rumahnya, ambil sertifikatnya. Ambil sertifikatnya. Oh, tenang itu mah. Serahin sama si Jambrong. Sanggup? Sanggup, masalah buset malu. Di bang kerjaan begitu nagih. Hah, Pak Kadik batang lehernya. Kan lu punya anak buah serem-serem nih. Iya. Gue yakin begitu lu datengin si Nur dia bayar. Oh, udah pasti. Iya. Serahin sama si Jambrong dan kawan-kawannya. Pokoknya lu tagih sampai dapat. Dapat nggak dapat, apa yang ada di rumah ambil. Ambil. Sertifikat paling utama. Udah tenang. Ini hari, anak-anak kan, kita dapat kerjaan. Kita nagih di rumah si Nur yang rumahnya di pinggir kali. Hah? Ini hari kita berangkat. Ayo, coba. Tadi dulu. Gue tahu nih lu. Oh, iya anak gua. Oh iya. Oh, mau. Minta panitia sama betadin. Bukan peri pengen kena golok perut lapar. Oh iya. Nih bro, gue paham maksud lu. Oh, orang kaya. Oh. Nih transport buat lu. Ini baru awal. Akhir mentar bagaimana panitia aja. Majuta. Iya, majuta. Majuta. 70. Majuta. Malu juta malu. Majuta. Udah, tenang. Hah? Beres. Duit udah sama kita. Udah. Buset, timbang ngerokok mah halus. Iya. Nih, kalau lu pengen tahu mah ini mau properti duit-duitan. Iya lo, kalau kagak dibilang sama Jamrong duit-duitan teh pada mana? Kakak minta saweran, duit bagi-bagi tuh, duit-duitan tuh. Iya, sial. Ntar aja dikata gua ngantongin duit aja banyak. Bang Nosin, Bang RT, ini kode keras ini. Kode keras. Percuma gua punya RW. Tadi. Iya. Lah. Mana? Tuh. Tuh. Dari Bapak RW Wawi 06. Oh, Bapak RW Wawi, makasih. Asli. Bersama Bang Riki. Itu sedikit, itu kali ini. Itu apa? Ih, banyak. Oh, iya. Banyak ya? Iya, nggak boleh megang duit. Iya, itu mah cuma 2 ya? Ini mah banyak. Iya. Pinter. Biar kata sempit juga pinter dia sama otaknya. Makan paling banyak lagi. Iya. Hah? Udah juragan begini aja. Iya, lu ini hari nggak usah lama. Hei anak-anak kan, ayo kita berangkat ke pinggir kali Sungsit. Iya, juragan. Iya. Saya berangkat. Hati-hati di jalan. Ayo. Iya. Saya emang berangkat ya. Tenang. Saya kabarin nanti hasilnya. Iya. Berangkat ke rumah Ponur. Ya ibu-ibu. Karena Bang Jambrong bersama kawan-kawan mau nagih ke tempat si Nur, ada baiknya saya nunggu hasil Bang Jambrong masuk ke dalam. Lah cemong. Lu makan paling banyak jalan met met met. Kali cetek pas gua turun, gua. Buset. Nih, cemong. Kita udah sampai di rumahnya si Nur. Heeh, pinggir kali Sungsit. Ini hari pelor mana pelor? Pelor. Lu gedor pintunya, Pelor. Hah? Lu tanya si Nur. Oh, saya yang gedor, Bang. Minggir, Lor. Assalamualaikum. Iya. Bu. Iya, Bang. Keluar, Bu. Siapa ya? Keluar, Bu. Iya, Bang. Bu. Iya. Ini hari Ibu nggak tahu siapa saya. Yang jelas saya dipintakan oleh Juragan Kosim buat nagih utang, Bu. Bang, ayah belum ada duit ya, Bang ya. Ntar aja, kalau ada pasti dibayar. Bu, gua nggak ada duit. Lu jago, masa dibilang begitu? Bu. Iya. Udah berapa tahun kok kagak bayar-bayar utang Juragan Kosim? Ini hari saya kagak mau tahu, ini harus bayar utang. Iya, Bang. Saya tahu. Nanti saya bayar kalau anak saya udah kerja. Kalau begini, Po, kalau Empo nggak mau bayar utang, Empo tanda tanganin ini surat di atas materai, rumah Empo akan saya sita. Nanti saya mau tinggal di mana, Bang? Lah saya mah kagak mau tahu itu urusan. Saya minta waktu, Bang. Wah, udah kagak bisa, Po. Masuk tolong mata Siti, Ti, tolong mati. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Po, ini hari Empo tanda tangan surat di atas materai, Empo tinggalin beres. Hah? Jangan ambil kesabaran saya habis, Po. Saya minta waktu. Hah? Bangun, Po, bangun. Bayar. Masuk, tolong masuk. Siti, Siti. Ampun, Bang. Saya minta waktu, Bang. Bangun, bangun. Jangan, Bang. Anak saya jangan diapa-apain, Bang. Ayo, Ampun, Bang. Ampun, Bang. Nanti saya bayar, Bang. Saya minta Saya diperintah pada jebol nih. Weh, lu tanggung jawab, weh. Paling nggak besok ngurus. Hei, anak muda. Iya bang. Siapa lu berani-berani ngalangin perbuatan gua? Bang. Saya Muhammad Yusuf bang, anak yang Pok Nur bang. Si Yusuf, anaknya si Nur. Oh, lu anaknya si Nur. Iya bang. Hei, Sup. Iya. Lu mau ngalangin perbuatan gua? Sup. Bang. Bilangin sama mama lu. Iya bang. Lebih baik tanda tangan surat. Mana surat? Coba ambil sepotong. Hah? Ini panitia kurang properti. Gua udah bilang sama si Mbe. Udah tenang, itu mah udah beres. Halus pegang dulu. Sob. Iya bang. Sini, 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 sini dong, sini dong. Nah. Iya, Bang. Bilangin sama malu. Hah? Lebih baik tanda tangan. Hah? Lu angkat kaki dari mari berserta malu dan ade lu. Bang. Hah? Kalau saya angkat kaki di rumah, saya mau tinggal di mana bang? Oh itu mah udah terserah lu. Lu mau jadi gembel, mau jadi gelandangan, lu nyari kontrakan, lu silakan aja. Bang, Hah? Saya minta waktu bang. Saya pasti bakal lunasin bang. Apabila kambing saya tuh yang 5 ekor saya jual bang. Kambing, Jakarta pakai kambing, punya kambing 5 ekor. Lu, hei, kambing 5 ekor seekor sejuta. Hah? 5 ekor 5 juta. Utangnya aja 40 juta. Bunganya kagak, hariannya kagak. Buset. Kalau asal lu tahu, malu utangnya terus leher. Hah? Kolak dikit lagi. Bang. Hah? Saya minta waktu bang sama bang. Pasti bakal saya lunasin semua itu bang utang mas saya bang apabila saya udah kerja bang. Wow, kagak bisa Sup. Hah? Bang. Sup sekarang begini. Bilang sama malu, mau bayar apa kagak? Bang, saya minta waktu bang. Pasti saya bakal lunasin utang mas saya bang. Oh kagak bisa. Kurang ajar lu. Udah gua katakan sama lu, mendingan orang tua lu suruh tanda tangan. Oh. Berani lu. Hah? Ngelawan sama gua. Hah? Tarik napas lu yang panjang, Sup. Bang, semut aja bisa gigit, apalagi saya sebagai manusia, Bang. Oh, semut yang kecil bisa gigit. Bang, saya dilahirkan dan dibesarkan orang tua saya, Bang. Saya malu apabila saya nggak bisa membela orang tua saya, Bang. Oh, lu malu kalau lu nggak bisa bela orang tua lu. Iya, Bang. Hah? Ini sari nyari saya bakal bela orang tua saya, Bang. Oh. Hah? Jadi gua seksa lu kagak terima. Kagak terima saya, Bang. Hah? Hah? Orang tua lu. Hah? Jadi lu mau bela? Saya mau bela, Bang, orang tua saya nyari, Bang. Oh, gede nyalinya. Sup. Gua katakan saya sekali lagi, Sup. Lebih baik lu minta tanda tangan orang tua lu nih, tanda tangan surat. Hah? Lu angkat kaki dari mari, Sup. Nggak bisa, Bang. Apabila tuh surat saya tanda tanganin, saya mau tinggal di mana, Bang? Wah, lu mau keras. Ini hari Keras, buat Bang. malaikat maut yang nyebut nyawal. Nih, gua nih. Ayo, Ler. Habisin Ler. Iya, hati-hati anak-anakan. Lawan, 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 lawan. Iya. Awas. Hati-hati, Ler. Hah? Iya. Wah. Wayang mana, wayang mana? Ayo killer, jangan putus. Ayo. Ah, ah. Hati-hati anak-anak. Aduh. Wayang mana, wayang mana? RW Sarip mana orangnya? Mana? Bapak RW Sarip mana orangnya? Ayo anak-anak, jangan pantang mundur. Awas kiler, kiler, pasang kuda-kuda kiler. Hei, anak-anak. Hah? Ini hari lu buang ke kali Cisadane. Hah? Mayatnya lu buang. Hah? Lu cacak-cacak. Hei Siti, sini. Ampun Bang, Siti, ampun Bang, ampun. Udah gua katakan. Hah? Lebih baik lu tanda tangani surat. Hah? Oh, nanti saya mau tinggal di mana Bang? Oh. Saya minta waktu Bang. Jangan tinggalin Siti, Ma. Ma, bangun, Ma. Ma, bangun, Ma. Jangan tinggalin Siti, Astagfirullahaladzim. Ada apa, Neng? Ada apa, Neng? Ibu saya. Kenapa? Dibunuh sama orang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang sabar, Neng, ya. Semua manusia pasti akan meninggal. Ya, yang sabar. Ya sudah gini aja, Neng. Kita bawa aja. Ya, Neng, ya. Yang sabar, Neng. Bang. Saya yang dipanggil si Kohar atau biasa disebut si Jago Merem. Kohar di sini tidak sendiri, melainkan bersama dua orang anak. Ya, sebelum saya panggil dua orang anak saya mau olahraga dulu. Hentakan kaki, golengkan badan, kir pendapat bagaimana mestinya. Ya, cukup tidak kurang satu apa. Baik, ini hari saya panggil kedua anak saya. Mam, Ben. Iya, Pak. Wortel. Lu pada ngapain aja di dalam? Baru rebahan tadi. Lu? Oh, tiduran. Cules-cules banget lu jadi anak muda. Ini hari bapak lu pengen ngopi sama singkong rebus. Iya. Lu, gue tugasin ambil gue singkong di kali, pinggir kali sudah cabut, yang gede-gede. Oh, yang pinggir kali gede banget, Pak. Iya, lu cabut sekarang. Yang dekat sawah bukan, Pak? Ah, iya itu lu tahu. Oh, di kebun kita. Oke, Pak. Man, bikin bapak lu kopi. Rasa-rasanya enak kan ngopi gini hari. Ini sekarang berangkat nggak, Pak? Ya, lu berangkat sekarang. Oh, ya udah. Saya pamit ya, Ya. Pak. Nyabut singkong lu. Ya, sebelum sambil nunggu kopi matang singkong datang, saya mau mandi dulu. Renggang aku, kangkung sebiji saya arifin. Nasib kurang beruntung, punya pacar diambil orang. Nasib kurang beruntung, punya pacar diambil orang. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung sebiji saya arifin. Dik. Tadi bapak ayah nyuruh ngambil singkong. Nah, katanya singkongnya gede-gede. Ayah mau ngambil dulu singkongnya. Coba yang ini. Buset, ini mah bukan singkong. Ini apaan ini? Coba lihat. Buset, ubi tembuk itu mah. Coba yang ini, singkongnya gede bener ini. Coba. Wah, buset. Ini mah cacing kremi. Aduh. Saya bingung ini mau ngapain. Bapak ayah nyuruh ngambil singkong gede-gede banget, singkongnya pada tembuhuk. Aduh, capek, ayah duduk dulu dah. Aduh, kalau ayah nggak nurutin bapak ayah masuk neraka ntar ayah ya. Aduh, laknat sama baba mah nggak boleh, dosa. Kalau kagak diturutin diomelinnya, saya sampai kamar mandi pecah. Apanya? Airnya pecah. Dah ini. Capek bener ngambil singkong. Aduh. Tolong. Enak ini kalau minum. Tolong. Ah, ada minta tolong. Tong, ada yang minta tolong ya? Iya. Di mana, Tong? Tolong. Lah, kubur lu. Gimana? Tolong. Masya Allah. Tolong. Ini dia nih. Tolong. Bang, kenapa, Bang? Bang, ya Allah, lu Bang. Ini sebel gua, Bang. Ayo, Bang, ikut ayo ke rumah ayo, Bang. Ketemu bawa ayo, ayo, Bang. Ini udah sampai di rumah ayah, Bang. Tolong. Assalamualaikum. Mbak. Tolong. Mbak. Dah bapak gua lama bener. Budak kali ya. Mbak. Mbak. Tolong. Mbak buruan, Mbak. Aduh, keburu mati nih anak orang, Mbak. Tolong. Aduh, Mbak. Tolong. Bim. Iya, Mbak. Lu gua suruh nyabu singkong, mana singkongnya? Lah, kagak keburu, Mbak. Lah ini lu bawa orang sakit begini nih, malah lukanya parah begini Lah lagi. justru kalau saya kagak tolongin mah mati di jalan ini, Mbak. Aduh. Ini luka-lukanya parah ini. Iya, Lu Pak. bakalan udah lu obatin dah. Ya udah saya obatin dulu di dalam ya, Pak ya. Obatin dulu. Oh iya, Pak. Man. Keluar, Man. Iya, Pak. Kopi gua mana, Man? Belum mateng airnya. Belum mateng. Iya. Konon tadi adek lu gue suruh nyabut singkong mau bawa orang sakit kemarin. Lah terus dia di mana? Lagi diobatin. Coba lu lengok dulu tuh anak. Coba lu lengok dulu tuh anak. Keadaannya gimana? Man, Win. Iya, Pak. Yuk, mari. Ada apa, Pak? Gimana tuh keadaan anak? Alhamdulillah udah baik. Oh, udah baik kan? Iya, tadi saya tempelin ini daun kecoa. Oh, lu udah obatin? Udah, Pak. Coba bawa kemari tuh anak, gue pengen lihat keadaannya. Bang. Bang. Oi, Bang. Bang Usup. Bang. Dipanggil Bapak Ayah nih. Bang, dipanggil Bapak Ayah. Ini lu asal lu dari mana, Tong? Asal saya dari Kampung Robamban, Jang. Oh, Kampung Robamban yang di seberang sono? Iya, betul, Jang. Oh. Kira-kira nama lu siapa, Tong? Nama saya Muhammad Yusuf, Jang. Oh, Muhammad Yusuf? Iya, Jang, Muhammad Yusuf. Ini gua mau tanya, lu kenapa kejadian bisa sampai kayak gini? Waduh. Ceritanya panjang, Jang, sebenarnya. Ya, coba lu jelasin. Sebenarnya beberapa hari yang lalu, rumah saya ditagih sama rentenir, Jang. Oh, rentenir? Iya, Jang. Terus? Ditagih lantaran emas saya punya utang 40 juta. Oh, 40 juta? Iya, Jang. Buat apa kira-kira sih? Jadi emas saya sebelum almarhum bapak saya itu sakit-sakitan, Jang. Jadi emas saya minjem pertama 10 buat perobatan. Lalu? Ternyata nggak sembuh, Jang, penyakit bapak saya. Akhirnya bapak saya dioperasi dan emas saya minjem lagi, Oh, Jang. minjem lagi malu? Minjem lagi 30 juta, Jang. Oh, sama siapa kira-kira, Sup? Emas saya minjem sama Juragan Kosim, Jang. Juragan Kosim? Iya, Jang. Sup, si Kosim itu rentenir. Iya, Jang. Minjem 100 jadi 1000. Minjem 500 jadi 2000. Iya, Jang. Begitu, Sup. Ini kira-kira keadaan lu udah mendingan? Alhamdulillah udah mendingan, Jang. Lu mau gue mandiin, Sup? Mandiin, Jang? Iya. Biar lebih sehat lagi, biar lebih fit lagi. Mau, Jang, mau, Jang, saya, Jang. Ayo, kalau ini harus kita mandiin, kita berangkat sekarang juga. Mandi. Sekarang. Oh! Alhamdulillah selesai juga mainin tuh anak. Sup? Iya, Iya, Jang. Sup. Iya, Jang. Mari, Sup. Bagaimana, Sup? Setelah gue mandiin. Jang, bener Jang, Jang mandiin badan saya serasa berenergi, Jang. Jadi kantongin. Iya. Serasa kuat lagi, Jang. Berstamina. Bu, berstamina, Jang. Itu baru dalam mana doang, Sup. Sup, sebagai laki-laki lu harus punya ilmu bela diri, Sup. Bela diri maksudnya, Jang? Silat, Sup. Silat. Iya, Jadi saya kudu bisa silat, Jang. Harus bisa silat, Sup. Saya mau Jang belajar, Jang. Ini hari. Ini hari mau lu belajar. Iya, saya mau Jang. Ayo kita belajar. Ayo. Itu cukup, Jang. Udah segitu cukup. Cukup, Sup. Cukup, Jang ini. Pinter juga lu, Sup. Cepet tanggap lu otak lu. Alhamdulillah, Jang. Itu baru kembangan doang, Sup. Ini baru kembangannya, Jang. Kembangannya doang. Ini hari lu bakal tes sama anak gua. Hah? Gua tes sama anak gua. Dites, Jang. Gua tes biar gua yakin. Iya, boleh, Jang, boleh. Biar gua yakin. Boleh, Jang. Man. Jadi begini, Man. Susup luaran udah, dalaman udah. Ini hari gua pengen lihat, coba lu tes susup. Cukup. Cukup. Udah botok permainan lu, Sup. Udah botok permainan lu. Iya, Jang. Ini ngomong-ngomong gue mau tanya sama lu. Iya, Jang. Rasa kekhawatiran gua kan keluarga lu nih. Lepas lu gak kangen sama keluarga lu? Kalau dibilang kangen, Jang, setelah kejadian itu saya sangat kangen dan khawatir sama keluarga saya, Jang. Iya. Terus apa rencana lu? Ini hari sebenarnya saya mau nengokin, Jang, keluarga saya, Jang. Saya sangat-sangat khawatir, Jang, sama keluarga saya, Jang. Oh, jadi ini hari lu menengokin? Iya, Jang, saya mau nengokin keluarga saya. Ayo, Sup. Gua khawatir terjadi apa-apa sama keluarga lu. Iya. Ini hari gua temenin lu. Jang mau nemenin saya, Jang. Gua temenin lu, menemani keluarga lu. Saya sangat-sangat terima kasih, Jang. Ya udah, kapan waktu kita berangkat, Jang? Sekarang, Cup, kita berangkat. Sekarang kita berangkat. Sekarang kita berangkat. Ayo, Jang. Bentar. Him. Keluar, Him. Him. Iya, Pak. Ini hari gua mau nemenin Bang Usup menemui keluarganya. Iya, Pak. Lu jaga baik-baik di rumah. Iya, Pak. Jangan sampai kemana-mana lu. Ini abang lu gua mau bawa. Iya. Gua mau bawa bertiga ke sana. Iya, Pak. Ayo, Sup. Ini hari kita berangkat. Iya. Berangkat. Hati-hati ya, Pak. Hati-hati, Bang. Hati-hati di jalan, Bang. Ayo. Iya, mumpung Bapak Ayah lagi nganterin Bang Usup, Ayah mau lanjut nonton Marsha and the Bear dulu. Bye bye penontonku. Mwah. Selamat menikmati. Benar, kita makan enak kagak tahu lagi nih Bang. Iya, kagak ada tulangnya. Tahu mah. Tempe juga sama. Cuman biji doang. Juragan Kosim. Good. Good. Gan. Ya, Iya. keluar nih gua. Oh iya ya. Oh, Waduh. Roman-romannya bawa hasil bro. gerak gerak. Ganggu aja lu, gua lagi istirahat jogging gua. Orang kaya mah jam segini tidur juga enak. Aduh. Kalau kita mah orang susah jam segini pikirin buat besok pagi makan apa. Bro, Wah iya juragan. udah begini udah. Oh tenang. Udah. Udah begini aja sampai pagi gua. Kagak begini. Gegares mah kagak. Gua kayaknya ngeliat muka lu berempat semeringa-semeringa kayak ada hasil nih bro. Oh, wah, juragan. Iya. Pasti kita ceria. Oh. Ya, muka kita mah kagak asem. Makan enak. Ya, dagingnya nggak ada tulangnya apa? Tolol. Nih, Gan. Iya. Kedatangan saya mau laporan. Oh, lo mau lapor? Dari mana datang itu? Dari mana? Siapa? Weh, ini kertas. Anak kecil nggak boleh megang duit. Weh, bro. Gua tadi di belakang lagi jogging. Iya. Itu make sound system si Gopur Entertainment. Ganggu aja lu pada datang ke rumah gua. Oh iya. Salonnya enak itu. Enak cuma gurih. Gurih. Iya. Sedap. Buat karaoke juga bagus. Wah, suara si Anis aja sampai cakep. Buset. Promo lagi aja Bang Gopur. Ya. Iya, buset. Gua iklanin terus. Weh, masuk kutub ini mah masuk kutub. Live streaming ya. Live streaming. Waduh. Ya. Bini. Gue ditimbang. Dia mau kawin lagi. Bininya dikayutin, dikali sungsit. Iya. Buset, udah tenang. Goceng. Pegang goceng buat lu. Hah? Kalau duit mah, gua dulu. Gan. Bro. Ya, kedatangan saya kemari saya mau laporan. Oh, lu mau lapor? Nih, hasil. Hah? Tanda tangan dia. Udah dikosongin. Udah dikosongin? Udah dikosongin. Udah pergi orangnya, udah pergi. Secepatnya bro, karena ada investor masuk ke gua. Itu rumah mau dijadikan Alfamidi. Oh, Alfamidi promosi lagi aja lu. Bukan, gua mau tujuannya biar lu pada bisa kerja. Swalayan. Swalayan. Lah kan lu tahu Juragan Kosim manowahan aja kan anak-anak gua suruh parkir. Iya. Apalagi lu gua suruh nyari duit. Oh. Jadi gimana? Iya. Oh, udah hasil. Udah hasil bro. Ini kerja yang maksimal. Nah, kalau memang sudah berhasil, berarti sesuai dong. Iya. Tambahan. Gua tambahin bro. Ada sial. Gua mulu kayaknya. Sampai dalam banget ngerogohnya. Gua padahal benang mulu sih. Miring kali, miring ada yang miring. Oh, ngegeser. Ini gua tambahin. Ini bukan duit properti. Iya. Iya. Percaya Juragan Kosim mah. Minjem lu dah, minjem lu dah. Weh, kebenaran. Persenan ini malah persen kota Persenan. Persen. Kita Bonus. beli gulali. Cukup gulali sampai ceban. Iya, kita ngaji aja Iya. Kenyang, pokoknya lu lamotin aja tuh. Iya. Gulali ya. Nih, berhubung Ini udah hasil. Ngomong-ngomong lu udah pada ngopi belum? Gue panggil anak gue ya. Anak gue apa bini gue panggil? Jangan, ini mah jangan. Jangan, anak. Anak, lu bisa banget ya. Anak, emang gua kagak salah miara bina biang. Betul. Oplosan itu. Den, Naden, papi panggil sini. Den, salaman dulu sama anak gua. Berang salaman sama anak gua. Anak gua. Waduh, botok banget rumahnya, bagusan anaknya daripada emaknya. Lu Hah? Anak ini kan. Biasanya kalau anaknya keluar, emaknya gua panggil lagi keluar. Meh. Ah. Masih bisa ya? Mana? Woi, kecogrek ya, kecogrek. Aduh. Wah, itu rumah mau dijadikan Alfamidi. Oh, Alfamidi promosi lagi aja lu. Bukan. Hei, persenan mah, persekot Persenan. Buset, kita beli Bonus. gulali. Cukup gulali juga cepan. Iya, kita beli gulali lagi. Iya, kenyang pokoknya lu lamotin aja tuh gulali ya. Nih, berhubung ini udah hasil. Ngomong-ngomong lu udah pada ngopi belum? Belum. Gue panggil anak gue ya. Anak gue apa bini gue panggil? Bini. Anak. Anak. Lu bisa banget lu. Ya anak boleh anak. Anak. Emang gua kagak salah miara bina biang. Oplosan itu. Woi, kecogrek ya, kecogrek. Aduh. Iya. Oh, wow, amazing, wow, beautiful. Mami. Kirain si Asih. Si Jambrong romane girang banget ngeliat Mami. Iya kali punya bini kayak gini kali Pi. Juragan. Set. Ini dapat wadon di mana juragan? Botoh banget ini. Gua udah bilang, gua dapet dia itu gua boleh berebut. Ya. Wadah. Dia kalau siang juga dagang kopi dia, sama jualan terpal. Set. Ini juragan. Weh, udah lu jangan ngebully bini gua lah, kan gua juragan. Gan, ini dapat bini di mana ini Gan? Ini dapat bini gua. Kemarin gua lagi jalan-jalan ke Monas. Iya, terus? Itu orang ngempet aja. Oh, ngempet. Gua kata cakep banget, gua aja namanya udah kepalang ya, Meh. Oh, iya. Udah jatuh cinta gua sama dia. Oh. Nyonya Ya. mah cakep banget. Dia doang no yang jelek no, dia no, dia yang jelek. Ya. Ya. Istri. Ya. Tuh. Anis lu mimpi apa Sayang, lu? dia mah sayang. Iya, kemarin katanya boleh berebut. Hah? Iya, ono di duta. Sama security. Lah ada RT Rodi ibu. Hah? Ada RT Rodi. Oh iya, ada RT Rodi mana? Iya. Hah? Ini gua bini boleh ngerebut dari komandan security duta. Oh iya. Bang Nanto ini bini gua rebut. Oh Bang Nanto. Cuman belum sempet jadi bini. Iya, pacarnya. Bukan. Habis apa? Bang Nanto diuber-uber mulu sama dia diuber-uber. Oh, diuber-uber mulu. Buset. Ketua si Rabin. Ketua si Rabin. Danru. Danru. Oh, mana Bang Nanto? Oh. Waduh. Kagak ngeluarin sekali deh kantongnya. Iya. Ya padahal sama bininya berdua belum gajian kali ya. Gan? Iya, siap. Jadi begini, berhubung itu udah hasil, ya kita dan kawan-kawan mau istirahat dulu. Dulu. Oh, iya, gimana? Sebelum lu gue suruh istirahat nih, kayaknya gue berat banget nih megang sertifikat. Meh, taruh sertifikat di lemari paling atas. Ya. Lu ngapa manggut aja? Din, Bang Jambong mau istirahat, Papi juga mau istirahat. Kita istirahat. Lu mau istirahat di mana, Bro? Udah biasa di balai. Oh, di balai? Di bawah pohon Kopinya nggak jadi, belakang. Iya. Duit masih ada? Oh, tenang. Udah halus itu mah. Iya dah. Iya. Bagaimana? Anak-anakan. Ayo, kita istirahat bawah pohon jambu di balai. Iya, rebah-rebahan. Ben, saya istirahat dulu. Iya. Tadi dulu. Emang yang aneh dari anak sama emaknya apaan sih? Cantik. Iya. Weh, lu kira res-resan. Ini makanya gue cari bini yang cakep, gue memperbaiki keturunan. 08 berapa, Din? Ntar ke belakang melayar aja kata. Berarti nggak ada yang beda kan ya sama mamanya? Ya udah, Din, mami sertifikat, kita masuk ke dalam. Istirahat dulu, lanjutin jogging. Cek dulu. Kosing. Utang darah dibayar darah, utang nyawa dibayar nyawa. Ini hari gue akan minta pertanggungjawaban atas perbuatanmu. Jang. Malu kenapa sih? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bangun, Sob, bangun, bangun, bangun. Bangun, Sob, bangun. Sob, yang sabar, Sob. Yang namanya ada kehidupan pasti ada kematian, Sob. Saya, Jang. Yang sabar, Sob. Ayo, bangun, Sob, bangun, bangun. Sob, jelasin kematiannya kenapa, Sob. Mas saya, Jang. Kenapa kematiannya? Tolong jelasin. Mas saya, Jang. Kenapa? Mas saya meninggal dibunuh, Jang. Lu bangun, lu bangun, lu bangun, lu yang kuat. Bangun. Kira-kira siapa yang ngelakuin itu? Apa? Kosin. Pokoknya Cang, utang darah dibayar darah, utang nyawa dibayar nyawa. Ini hari Cang, saya pengen minta pertanggungjawaban Cang atas perbuatannya Kosim sama anak buahnya Cang. Ini Cang, tolongin saya Cang. Bantu saya Cang. Urusan si Kosim jadi urusan gua. Kapan hari kita berangkat? Ayo, lu tuh, ada lu, ajak. Man, ya Man. Ayo, ini hari kita ke rumah juragan Kosim. Yang besok main ke situ. Besok aja Ji. Besok, rumah juragan Kosim. Lu petok pintunya. Iya, ini rumah juragan Kosim. Lu ketok Sob, pintunya. Gang! Gang! Keluar! Siapa lu? Bukannya kepekanan. Hah? Berani mengganggu istirahat gua. Hah? Siapa lu? Abang lupa sama saya bang. Saya Muhammad Yusuf bang. Anak yang Puan Nur bang. Yang udah abang bunuh mati bang. Si Usuk. Hah? Lu rupanya masih hidup? Masih. Cang. Anak si Nur. Bener, Cang. Nggak diberi kali. Betul, Cang. Ah, jatuh. Kerja dia kagak pada beres. Jatuh. Kali dia, Bang. Lu ngomong katanya dicacak-cacak. Jatuh. Dibacok. Dipotong. Bang, udah saya lempar. Bang. Mati tuh mati. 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 Manusianya masih ada. Rupanya saya masih hidup. Ngomong mah katanya usek. Tenang. Potong. Dijajak-jajak itu orang. Tahu apaan kemarin? Iya. Hei, Sup. Kedatangan lu gue udah tahu. Cuma maksud dan tujuan lu yang gue belum tahu datangnya kemari. Bang, iya. Saya datang kemari, saya mau menuntut balas, Bang, atas perbuatan abang yang udah membunuh orang tua saya, Bang. Dia mau nuntut balas atas kematian emaknya. Mana udah maiti. Maiti. Mal, Sup. Malu mau lu kepotong. Ya, maiti. Jadi lu datang kemari mau nuntut balas. Saya menuntut balas, Cang, atas perbuatan abang sama anak buah abang. Jadi, Ini apa rame-rame di rumah gua? Oh, jadi ini namanya juragan Kosim. Kecil siapa lo? Ya, Ini jadi urusan gua, Sup. dulu, dulu. Ini siapa? Dan saya Muhammad Yusuf, dan anak buah juragan udah membunuh mati orang tua saya, kan. Maksud lu? Saya datang kemari kan minta pertanggungjawaban, kan. Sama gua. Sama juragan. Malu yang mana? Emas Gua saya. kagak tahu. Mbok Nur, kan. Mbok Nur. Perasaan gua nyuruh anak buah gua. Tahu-tahu yang datang lu. Terus ini lu mau beradaptasi apa sama gua? Dan saya mau minta pertanggungjawaban sama juragan, sama anak buah juragan. Karena orang tua saya dibunuh mati sama anak buah juragan. Saya pokoknya nyari mau menuntut balas atas perbuatan juragan sama anak buah juragan. Tar dulu, bro. Lu katanya si Nur udah beres. Ini banyak mati. Yang penting anak Gua kagak nyuruh bunuh. Begini juragan. Waktu saya tagih, Iya. si Nur berkeras, kagak mau bayar. Iya. Tahu sendiri, jiwa saya jiwa penyamun, begal, rampok, raja begal, raja kejam, bunuh urusan saya. Oh jadi si Nur lu tagih sambil lu bunuh. Saya mati terpaksa. Hah? Bang, susah. Pantes nih bocah datang ke rumah tangga gua mau nuntut balas. Udah tenang juragan. Lu urusin dia belum? Bocah yang begini mah. Hah? Emang besok bongkaran tenda di mana? Hampir lagi. Presiden, coba singkat ngomongnya. Siapa lu? Kohar sih. Kohar. Kohar, ingat lu sama gua. Si Kohar. Masih ingat lu sama gua? Aduh, Kohar, Kohar. Lu di gua kerja fitnah, dipindah dari kampung pindah ke kampung, masih hidup lu Kohar. Bagus lu kalau masih ingat sama. Lu datang kemari mau ngapain Kohar? Tempo hari bini gua yang lu culik sekarang lu kemana? Oh jadi lu nyari bini lu? Udah pasti sih. Bini lu gua udah jual ke dadap. Gua jadiin perek. Ini hari sih, lu mesti tanggung jawab atas perbuatan lu. Oh lu minta tanggung jawab sama gua? Udah pasti sih. Gimana? Lu mau serahin diri, apa mau tanggung jawab di sini? Oh Tapi 10 orang punya banyak duit. Masih berkeras. Gua berkeras. Boneng jatuh. Ngomong mah. Lu awas, weh. Ada gimana? Abang fotoin tangan abang sih sama siapa bang? Ampun, Sob. Kacau, Sob. Ampun, Sob. Sup, lu jangan kotorin tangan lu. Ini kita serahin ke pihak berwajib. Kita bawa ke Komandan Anto, dibawa ke Polsek Benda. Ayo kita bawa. Awas. Iya. Awas. Acok, acok. Bang, abang harus tanggung jawab atas perbuatan abang. Abang semua ikut saya ke kantor polisi. Ayo kita bawa ke kantor polisi. Demikian Selenong Sanggar Sinabi malam hari ini. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Ya, yaitu partisipasi dari masyarakat, sumbangan dari masyarakat yang membantu acara HUT RI Merdeka 1979. Ya, insya Allah tahun depan dimulai oleh Lenong Sinabi. Demikian, ya itu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami Sanggar Sirabi mengucapkan kepada masyarakat Kampung Rawa Bamban yang sudah membantu partisipasinya untuk acara Lenong Sirabin, ya, memeriahkan HUT RI yang ke-79 di tahun 2024. Ya. Insya Allah tahun depan yang akan datang Lenong Sirabin menghibur lagi. Diselenggarakan juga oleh RW 06 dan RT 0104 dan RW 07 juga, ya. Ya pokoknya Kampung Rawa Bamban lah, intinya masyarakat Rawa Bamban yang udah mensupport Sanggar Sirabin berbudaya, berbudaya, bersilaturahmi. Takbir, Allahu Akbar. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.